神経が働いてるっていうか、そこはあるかな。ちょっとはっきり聞かったけど、今日スポッとこう足動くし。あれでしょ。ちょっと高い。そう、自分こっち。神経が流して。あ、これですか。これ。上下関係ない。これさ。今ありますよ、その。Hare Krishna. Hare Krishna. Is the sound okay? Yes, Prabhu. Okay, let's hope that it stays okay. This is yeah, that would be nice. Ayurveda is a Yeah. Okay. There we go. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari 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 Gopi Jana Vallabha Giridharadhari Gopi Jana Vallabha Giridharadhari Yashodanandana Rajadana Ranjana Yashodanandana Rajadana Ranjana Yamuna Tira Vanashali Yamuna Tira Vanashali Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Gopi Jana Vallabha Giridharadhari Gopi Jana Vallabha Giridharadhari Yashodanandana Vrajajana Ranjana Yashodanandana Vrajajana Ranjana
Yashoda Nandana Vrajadana Nandana Yashoda Nandana Vrajadana Nandana Jamuna Tira Vana Chari Jamuna Tira Vana Chari Jamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai Radha Madhava, Kunja Bihari, Jaya Radha Madhava, Kunja Bihari. Jai Om Vishnupada Paramahansa, Adi Vachakacharya Sthira Satya Shri Srimad Shri Nandi Goswami Shri Sri Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai. Jai Om Vishnupada Paramahansa Parivajkacharya Sthira Satya Shri Srimad Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Srila Prabhupada Ki Jai. Ananta Koti Vaishnava Vrinda Ki Jai. ISKCON Founder Acharya Srila Prabhupada Ki Jai. Namacharya Srila Haridas Thakur Ki Jai. Prem se kaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhaktivinoda Ki Jai. Shri Shri Radha Krishna Gopa Gopinath Shyamakunda Radha Kunda Giri Govardhana Ki Jai.
Shri Vrindavan Dham ki jai, Shri Mayapur Dham ki jai, Gangamai ki jai, Jamunmai ki jai, Tulsi Maharani ki jai, Bhakti Devi ki jai, Grantharaj Srimad Bhagavatam ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Samaveta Bhakta Vrinda ki jai. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Shri Guru and Shri Gauranga. All glories to Srila Prabhupada. Jai Prabhupada. Jai. Happy Ekadashi, everyone. Oh, yeah. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Srimad Bhagavatam. So, we're going to do text 35 of the 10th canto, 16th chapter. 今日は 10巻の16章35節です。Kaliya Dhamana Lila. Okay. Tapasu taptam kimanena punnam purvam. Tapatsu taptam kimanena purvam. Nirastamanena chamanadena. Rastamanena chamanadena. Dharmotava sarva jananukampaya. Dharmotava sarva jananukampaya. Yato bhavams tushyati sarva jiva. Yato bhavams tusyati sarva jivaha. Tapasa taptam kimanena purvam. Tapasu taptam kimnanena purvam. Nirastamanena chamanadena. Nirastamanena chamanadena. Dharmotava sarva jananukampaya. Dharmortava sarva jananukampaya. Yato bhavams tushyati sarva jivaho. Yato bhavams tusyati sarva jivaha. Tapasu tapam kimanena purvam. Tapasu taptam kimanena purvam. Nirastamanena chamanadena. Nirastamanena chamanadena. Motava sava jananukampya. Dharmottava sarva jananukampaya. Bhavams tusyati sarva jiva. Yato bhavams tusyati sarva jivaha. Tapasu taptam kimanena purvam. Tapasu taptam kimanena purvam. Nirastamanena chamanadena. Nirastamanena chamanadena. Dharmortava sarva jananukampaya. Dharmotava sarva jananukampaya. Yato bhavams tusyati sarva jivaha. Yato bhavams tushyati sarva jiva. Tapta sutaptam kimanena purvam. Tapta sutaptam kimanena purvam.
Nirastamanena cha manadena. Nirastamanena cha manadena. Dharmo atava sarvajananukampaya. Dharmotava sarvajananukampaya. Yato bhavam stushyati sarvajivaha. Yato bhavam Bhavam stushyati sarva jiva. Tapaha, austerity. austerity, 苦行、 Sutaptam, properly performed. properly performed, 正しく行った Kim, then what? what? のこと。 Anena, Amena, by this Kaliya. Kalia, このカーリアによって、 Purvam, Purvam, in previous lives. in previous life, 過去世で、 Nirastamanena, Nirastamanena, being free from false pride. being free from false pride, 偽の自我から解放されて、 Cha, Cha, and and そして、 Manadena, Madhurena, giving respect to others. giving respect to others, 他者を尊敬する。 Dharma, Dharma, religious duty. 宗教的義務、 Atava, Atava, or else. Else, または他のもの、 Sarvajana, Sarvajana, to all persons. all persons, あらゆる人に、 Anukampaya, with compassion. 憐れみを持って、 Yataha, by which. それによって、 Bhavan, Bhavan, your good self. your good self, あなたご自身、 Tushyati, Tushiti, is satisfied. 満ち足りている。 Sarvajivaha, Sarvajiva, source of life for all beings. source of life for all beings. あらゆるものにとっての命の源。 Translation. Did our husband carefully perform austerities in a previous life with his mind free of pride and full of respect for others? Is that why you are pleased with him? Or did he in some previous existence carefully execute religious duties with compassion for all living beings? And is that why you, life of all living beings, are now satisfied with him? 翻訳です。私たちの夫は前世で高慢な心を持たず、他者への尊敬に満ち、注意深く苦行を行っていたのでしょうか。そのため、あなたは彼のことを喜んでくださったのでしょうか。それとも夫はかつて存在していたいつか、あらゆる生命体に憐れみを持って注意深く宗教儀式を行い、そのため生きとし生ける者の命であるあなたは今、彼に満足してくださっているのでしょうか。Report. In this regard, Srila Prabhupada comments in his Krishna, the Supreme Personality of Godhead, chapter 16, the Naga Patnis, quote, the Naga Patnis confirm that one cannot come in contact with Krishna without having executed pious activities in devotional service in his previous lives. As Lord Chaitanya advised in his Shikshashtaka, one has to execute devotional service by humbly chanting the Hare Krishna mantra, thinking oneself lower than the straw in the street, and not expecting honor for himself, but offering all kinds of honor to others. The Nagapatnis were astonished that although Kaliya had the body of a serpent as the result of grievous, sinful activities, at the same time, he was in contact with the Lord to the extent that the Lord's lotus feet
were touching his hoods. Certainly, this was not the ordinary result of pious activities. These two contradictory facts astonished them. Unquote. 解説です。このことに関して、シュリラ・パラブパーダは辞書、思考人格心クリシュナ第16章で次のようにコメントしています。人は過去世で献身奉仕という敬虔な行いを実践していない限り、クリシュナにつながることはありえないと、ナーガパトニーたちは確証している。シューチャイタンニャがご自身のシクシャーシタクの中で助言なさったように、人は謙虚な気持ちでハレクリシュナマントラを唱え、自分を道端の藁よりも卑しく思い、自分に対しての栄誉を期待せず、人々にあらゆる敬意を払って献身奉仕を実行しなくてはならない。カーリアは罪深い行為の結果として蛇の体を得ていたにもかかわらず、同時に頭部が主の蓮華の御足に触れていただけるほどに接触していたことに、ナーガパトニーたちは驚いていた。確かにこれはどこにでもある敬虔な活動の結果ではなかった。この二つの矛盾した事実が彼女たちを驚かせたのである。アギナテムンダスヤギナンジナシャラカヤチクニリタンジナタスメイシグルベナマハコムクルティバチャランバンガレンダイテキリンタピパタハンバンデチHare Krishna. So it's been a great fortune to be here and discuss this Kaliya Dhamana Leela with you. で、このカリアリーラを皆さんとお話しできるのとても光栄に思っています。We'll be continuing our journey to America this afternoon, and then to, I think, Mobara we're going to go, and then tomorrow to New York. で、午後、モバラに行って、明日アメリカに向かいます。So we'll try to summarize a little bit what we've learned so far. なので、今まで学んできたことを少しおさらいしたいと思います。And explore the special lessons of this Kaliya Dhamana Leela. で、このカリアダーマナリーラでの、教訓、特別な教訓をまとめていきたいと思います。That are relevant particularly for us. 特に私たちにとって大切な教え。There's a wonderful series of talks by my friend Madhavananda Prabhu on Kaliya Dhamana Leela that you can find online. Sorry, once the name, please. Madhavananda. はい。Madhavananda. で、私の友人の、マダバナンダ・プラブがこのリーダーについてのクラス、素敵なクラスをたくさん残しています。So, and he explores this Leela from many, many different angles. で、いろいろな観点から、このリーダーを見ています。This is one of the qualities of Krishna's Raja Leela, all of his pastimes, of course, but especially his Raja Leela has so many different dimensions. で、これはクリシュナのリーラーすべてに言えることなんですけれども、特にブリンダーバンで行われるリーラーはいろいろな面、いろいろな側面を持っています。We have the appearance in Vraja Leela of so many apparent demoniac elements. で、ブラジャリーラにはいろいろなその悪魔的な要素が登場します。And they are dispatched one after another. で、次々に派遣、そのクリシュナを退治するために送り込まれます。And at the same time, we have the appearance of so much wonderful
engagement between the devotees and Krishna. で、同時に、クリシュナと献身者同士のすごい素敵なやりとりっていうのもたくさん出てきます。The Kaliya represents something of a contradiction. で、カーリアはある意味矛盾を提示しています。First of all, he was not like the other demoniac asuras who came from outside and came to attack Krishna. まず、カーリアはその他の悪魔たちとは違って、他の悪魔たちは外からそのクリシュナをやっつけるために外から送り込まれているんですけど、カーリアはそうではありません。He was a Brajavasi. カーリアはもうブラジャバシ He lived in Braj ブラジャに住んでいました。 for a long time, as far as we can understand. で、まあ、理解する限りかなり長い間。So this gives us some question. How is it that this very cruel, envious person could stay in Braja? で、まあ、この邪悪で、悪魔的な彼がなぜこれほど長い間ブリンダーバンで暮らすことができたのか。Then comes the question, now Kaliya has been purified of his sinful mentality. で、次に出てくる質問は、なぜこのカーリアはその罪深い意識、考え方を浄化されたのか。But we'll see as this Leela unfolds that he will have to leave Braja. でも、このリーダーをさらに、続けて見ていくと、やがてカーリアはブリンダーバンを離れなきゃいけなくなります。So we'll explore this a little bit more. これをもっと掘り下げて見ていきたいと思います。But first, we can reflect on how Srila Prabhupada has pointed out the similarity in this particular verse and in the Shikshashtakam. でもその前にプラブパーダが解説の中でこのリーラとシクシャシタカムの、共通点を、指摘しているのでそれを見ていきましょう。The Nagapatnis, they question Krishna and say, how is it that our husband has received such extraordinary mercy from you? What did he do? ナガパトニーたちはなぜ夫は、こんなにもあなたから慈悲をいただけたのか、彼は何をしてこれほどまでの慈悲をあなたから受け取ることができたのかと驚いています。What did he do in his previous lives? Because this life he didn't do anything to deserve this. 少なくと Just も the opposite. 少なくともこの人生では何もしてない。むしろ反対のこと、経験じゃないことをしていたから、もうきっと過去世で何かをしたに違いないと。So first they bring out one element. First of all, they consider, they propose he must have done devotional service in his previous lives to obtain this. で、まず彼女たちが掲げているのがその過去に献身奉仕を行ったに違いない。And Srila Prabhupada in his Krishna book states the Nagapatnis confirm that one cannot come in contact with Krishna without having executed pious activities in devotional service in his previous lives. で、
その献身奉仕として敬虔な活動、献身奉仕という敬虔な活動を、実践していない限り、そのクリシュナに触れることは、触れていただけることっていうのはありえないとナガパティたちは言っています。So in one of the days before, we were talking about the devotional journey of a jiva. で、先日、そのジーバの、献身奉仕の旅というか、道について話していました。In respect of how a jiva goes from anadi karma, nitya bandha, to engagement in devotional service, into bhakti. で、そこでそのジーバが、生命体がこのニッタバンダ、そのカルマからこのやがて献身奉仕を始めるという、道筋について説明しました。By our own choice, we have entered into this material entanglement. で、私たちは自分たちの意思でこの物質的な束縛に自ら入っていきました。And we have become so bound up tightly by the ropes of the three gunas. で、3つの物質様式の罠にすごくきつく縛られてしまいました。Another meaning of guna is rope. グーナーという、言葉のもう一つの意味が縄、ロープです。So one who is bound up with ropes, hand and foot, tied with your hands behind your back, tied with your feet together, tied tightly around your chest. You're hopeless. You cannot get out. Right? That's right. I mean, there are magicians. Anyway, translate. はい。で、もう手も足もきつく縄で縛られている人はもうそこから抜け出すのはほぼ絶妙的。手品師は抜け出ることができるかもしれないですけれども、ほとんどの場合、もう絶望的な状況です。In America, there was the great Houdini. アメリカには偉大な手品師、フディーニっていうのが方がいたんですけど、who astonished people by his ability to escape from chains and ropes and boxes. で、彼は縄に縛られたり、鎖かけられても抜け出るっていう技を持っていました。But they have their tricks. 彼らにはその技っていうか、あるわけですけど。They've set it up in such a way that they can get out. 事前に出られるように種っていうか、もう仕込んであるわけです。But we do not possess such ability. We are bound and we cannot escape on our own. でも私たちはもうすごくきつく縛られていて、自分の力、自力では抜け出すことができない。Only someone who is free can come and untie us. すでにもう解放されている人、自由になっている人が私たちを縛るその縄をほどいてくれなきゃいけない。So it appears from this narration that I will suggest that the first point of getting loose from the bondage of this world で、私が、で、このリーダーから見て取れるのが、その物質的な束縛から
ほどかれる自由になるための第一歩は is what we know as agyata sukriti. アギャタスクリティというものです。Agyata, without knowledge. アギャタっていうのは、知識なく、はい。And sukriti, pious work in devotional service. で、スクリティは献身奉仕における敬虔な行いです。Srila Prabhupada says here that one cannot come into contact without having executed pious activities in devotional service in his previous life. プラブパーダはこの解説で、過去世で献身奉仕という敬虔な行いを実践していない限り、クリシュナに触れることはできないと、ありえないとおっしゃっています。But because in our state of nitya bhada, bound up, we have no interest or desire for devotional service. でも私たちはこのニッチャバダっていうこの縛られている状態では、その献身奉仕という敬虔な行いを行いたいというその関心も望みもないわけです。We depend on the mercy of Vaishnavas in order to begin our devotional service without even knowing it. でその関心していない状態で、私たちはそのバイシュナバからのその慈悲を受け取る以外、その献身奉仕を始める道はない。その私たちが知らない間に、知らない形でそのバイシュナバから慈悲を受け取っています。And then the journey goes forward. で、そこからその旅は始まります。前に進んでいきます。That seed that has been planted through Agyata Sukriti begins to develop in our hearts, and we become attracted to devotional service. で、このアギャタスクリティ、を通して心に植え付けられたその種っていうのが徐々に成長して、やがて私たちは献身奉仕に対してその関心を持ち始めます。So the Nagapatnis are questioning Krishna. He must have made much advancement in his previous lives to achieve this great fortune. で、ナガパトニーたちはこのすごいこの幸運を受け取るために、私たちの夫は過去世で何かすごい献身奉仕、かなりその発達したことをしたに違いないと聞いています。And in the first part of this verse, they use the terminology that Chaitanya uses, amanina, manadena. で、この説の最初の部分で、そのシューチャイタニアがシクシャシタカで使っている言葉がこの説でも使われています。Their words are nirastamanina cha manadena. はい、これがこの説の2行目です。So this kind of devotional service free from the tendency to be proud of one's position without any actual basis. その何の理由もなく自分の立場に対して傲慢に思うこと、この気持ちから完全に自由である献身奉仕、そういう献身奉仕を指しています。And filled with respect for all other living beings. そしてこの献身奉仕はすべての生命体に対する敬意を持って行われます。This is a very advanced level of devotional service.
これは近親奉仕のかなり熟練したレベルで。They also consider that he may have, as spoken here, executed religious duties with compassion for all living beings. で、ここではもしかしたらあらゆる生命体に憐れみを持ってその宗教儀式を彼は行ったのかもしれないと。So, Jiva Doya Krishna Nam Sarvadhamsa. Jiva Doya, compassion for the jivas, is service to the jivas, the essence of religion. Here they talk about executing religious duties. So dharma sar, the essence of dharma, is what? Jiva Doya Krishna Nama. To distribute Krishna Nama with compassion for all jivas. で、この宗教儀式、このダルマの本質っていうのは、ジーバ、他の生命体に憐れみを、持ち、そう奉仕すること。で、その究極の奉仕っていうのは、生命体にこのクリシュナナーマを配る、広めることです。与えることです。But then how he's Kaliya. He did all this wonderful service, they're saying, but now how is it that he has taken this such envious form, but then you have saved him in such a wonderful way? This appears very contradictory to us. で、彼女たちはこんなにも素晴らしい行いを過去に行ったのに違いないのになぜこの生涯ではこの蛇というすごい妬み深いこの姿で現れたのか。まずそこが不思議なのと、で、そんな彼にあなたはとても慈悲を示してくださった。これすべてが、私たちにとって矛盾して見えると彼女たちは、ナガパッニたちは言っています。The Kaliya presents a bit of a mystery to us. なので、カリアは私たちにとって、謎の存在です。I find it is similar to the mystery of my own life. で、How did I get the mercy of Srila Prabhupada? この自分の人生にも当てはめて見てしまうっていう私もなぜ自分はシーラ・プラブパーダの慈悲を受け取ることができたのかって疑問に思います。I wasn't looking for Srila Prabhupada. 別に私はシーラ・プラブパーダを探していたわけでもなかった。There are devotees who speak about how they were searching for a guru. 近親者の中にはもともとグルを探していたっていう方もいます。And when they heard and they came in contact with Srila Prabhupada, they said, "Here he is. I found my guru." で、そんな、グルを探していた彼らがプラブパーダの言葉とかを聞いて、あそこで、私が探していたグルはこの方だと思ったわけです。But I thought I was a guru. でも私の場合は自分がグルだと思っていました。When I came to the devotees, I came with the idea that I would teach them. 私がディボーティに出会ったとき、私が彼らに教えを授けようと、そういう考え、そういう気持ちでいました。And even my coming to the devotees was only because I was living on the same street as the temple. Otherwise, I wouldn't have done anything. 私がその近親者の出会ったのも、そのお寺と同じ通りに住んでいたから。で、もしそこに住んでいなかったら、私たちは彼らに出会ったりはしていなかったと思います。So it is a mystery to me also. から私には I 謎で must have done something. きっと何かをしたに違いないと思っています。In any case, Kaliya now is in Braj. Somehow he's been given
a place in Braj, but he is not pure. で、カリアは何らかの理由でブラジャーでのその住まい、住処を与えられた。でも、まだ浄化されて、心は浄化されていない状態。When we go to Braj, we also find that not everyone in Braj exhibits pure devotional service. で、私たちがブラジャーに行くときも、そのブラジャーにいる人たち全員、まだ完全に浄化されていないと見て取れます。One understanding is that they actually are not actually in Braj. で、それを理解する一つの方法が、彼らは実際にブラジャーにいるわけではない。We've learned in the case of, it's explained in respect to Mayapur, another dham, で、that there is a covering. マヤプールもう一つの、ダーマにおいて言われているのが、その一種の覆いがされている。And that those who are not pure in Krishna consciousness, they actually experience the dham at a level of, on a level of a covering, which obscures and prevents them from actually being in the dham. で、理解されるのが、まだ純粋なクリシュナ意識を持っていない人は、マヤプールに行ったとしても、まだ覆われたマヤプールにいる。で、その覆いは、その人たちが実際にマヤプールで行くのを、阻止している。So Kaliya had obtained this one little corner of Braj to live in. で、カリアは、ブラジャでの、ある、特定の場所、住むための場所、小さい住みの場所を与えられています。But he was getting no association of the devotees. で、献身者の交際を全く得ることができていなかった。Because of his sinful activity, his poisonous quality, no Brajvasis would come near to him. ね、そのカリアの罪深い考え方、意識、そして、毒のような質のせいで、誰もそのブラジャバシーは彼と接触しなかった。So although he was physically in the vicinity, in the area of Braj, he was not connected with Braj because he was not connected with the Brajavasis. 物理的に一見彼はブラジャのエリアにいたようにいたんですけれども、本当の意味でそのブラジャバシーたちとつながっていなかったので、その本当の意味でブラジャにいたとは言えません。But somehow or other, Krishna decided to free him. で、しかし何らかの理由でクリシュナは彼に会いに行くことをお決めになりました。We can see that from one perspective, Krishna used Kaliya. 一つの観点は、クリシュナはカリアを利用した。Krishna wanted to display his extraordinary dancing ability. 自分の素晴らしい踊りの才能を人々に見せるため。We hear that the gopis were just beginning to come into that age where they feel attraction for Krishna で、ちょうどon a conjugal level. この時期、ゴーピーたちは恋愛感情をクリシュナに持ち始める、そういう時期でした。
Of course, everyone in Braj is always attracted to Krishna, but these gopis, young gopis, they were entering into what was described earlier as their purva rag. もちろん、ブラジャーの人たち、住民たちはみんなクリシュナに愛を持っていて、引きつけられていたんですけれども、この若いゴーピーたちは、この先ほどそのプルバラーガに入ろうとしていました。Krishna is also entering into his purva rag. で、クリシュナもこのプルバラーガに入ろうと、入る準備をしていました。So he's showing off. なので、自分を、ある意味、見せびらかしていま Look す。 how I can dance. こんな風に踊れるよって。And so, what an extraordinary stage has been arranged for the demonstration, for Krishna to demonstrate, to show off his extraordinary dancing ability. なので、このカーリアの頭、蛇のいろんな、その多くの頭っていうのは、クリシュナがその素晴らしい踊りを見せるための、特別なステージでした。So Kaliya has performed some devotional service even while being beaten up by Krishna. なので、こういう意味で、カーリアはクリシュナにやっつけられながらも、奉仕を行っていました。And Krishna is reciprocating by driving out all the contamination within his heart. で、それのお返しとして、クリシュナはカーリアの心からあらゆる汚れを取り除いていらっしゃいます。So now the Nagapatnis are praying to Krishna. で、ここでナガパトニーたちはクリシュナに祈っています。We'll see in the verses to come how they begin to take advantage of this situation to offer their prayers. で、この後に続く説で彼女たちはこの、状況、出来事を利用してクリシュナにお祈りを捧げています。We'll see from text 39, we have a whole series of namaste prayers. 39節にはもうナマステから始まるお祈りがたくさん書かれています。And in conclusion, after so many obeisances, it goes all the way from text 39 to text 49. 39節から49節までずっとナガパティたちは、ナマステの尊敬の礼を捧げています。They then submit their request. で、その後、彼女たちはその要望、お願いをクリシュナに伝えます。That to forgive Kaliya. どうかカリアを許し、and to bring him back to life. で、またその命 He を was not dead, but he was almost dead. 彼はまだ死んでないんですけれども、瀕死状態なので生き返らせてください。どうかを許してあげてくださいとクリシュナにお願いします。And then Kaliya offers his prayers. で、その後カリアが、自分のお祈りを捧げ始めます。He's not as eloquent 長 as パ his に wives. その妻たちほどに流暢ではないんですけれども、He says a few things, but we have to understand he's been beaten up pretty bad. でもかなり瀕死状態まで追い込まれるほどボロボロになってたので、そこも理解して祈りを見るべきです。And then he concludes, please arrange for us, this is text 59,
please arrange for us whatever you consider proper, whether it be mercy or punishment. で、その最後の19節で、あなたが私に必要としているそれが慈悲であろうと、罰であろうと、私たちに必要なものをお与えくださいと祈っています。And what does Krishna do in response? で、それに対してクリシュナは何をなさるかというと、He tells him to leave Vrindavan. クリシュナは彼にブリンダーバンから出なさいと言います。So this question arises. He's a devotee now. Why must he leave Vrindavan? で、そこで出てくる質問は、そのナガパテニは、カリアはもう献身者になった。なぜブリンダーバンから離れなきゃいけないのか。So I have heard in Parampara from Madhavananda. で、私はそして、マダバナンダ・プラブから答えを聞きました。As I said, he gave a nice series of talks in Ukraine on this Kaliya Damana Lila. 先ほども言ったように、ウクライナで彼はすごい素敵なこのカリアダムリーナについてレクチャーをたくさんしていました。And he had posed the same question. 彼も同じ質問を提示しました。And in that talk, he describes how he approached Radha Govinda Maharaj, our god brother in Vrindavan. で、その質問の答えを得るために彼はブリンダーバンの私たちの兄弟弟子であるラーダ・ゴヴィンダ・マハラージにその同じ質問をしました。And asked this question, why did Kaliya have to leave Vrindavan? なぜカリアはブリンダーバンを離れなきゃいけなかったのか。And Radha Govinda Maharaj's response was very interesting. He said, it's just like us, just like Prabhupada. Brought us to Vrindavan and then sent us out. で、ラード・ゴヴィンダ・マハラージの答えはとても興味深く、私たちと同じ、プラブバーダは私たちをブリンダーバンに連れ、その後、追いやりました。Prabhupada brought us to Vrindavan for our purification. プラブバー And ダ then he は sent us back. 私たちの浄化のために私たちをブリンダーバンに招待、呼んで、で、その後、またいた場所に戻るよう言われました。For service. 奉仕のために。So, unlike other demons who were killed by Krishna in Vrindavan and they attained some form of mukti, 他の悪魔たちはクリシュナに殺された後、何らかのムクティを得るわけです。Kaliya has become a devotee. でも、カリアは献身者になったわけです。But he still needs to engage more in devotional service, and Krishna sends him away to do his service in Ramanaika, I think, what's it, Ramaniyaka Island. でも、where he was from. 献身者になったけれども、まだ奉仕をして、発達しなきゃいけない。なので、その他の場所、リンダーワンの外で奉仕を行うために、このラーマなんとか島に送られました。And we can just imagine Kaliya returning to his island and saying, "You won't believe what happened to me." で、カリアがその島に行って、私に何が起きたのか私に信じられないことが起きたんだよと、他に人に言っているのを想像できます。And becoming a great preacher along with his wives, the Nagapatnis. そしてナガパテニ、妻たちと一緒にすごい偉大なプリーチャーになることが想像できます。So we have these lessons from this Kaliya Damana Lila. で、このカリアダーマナリーラから、こういう教えが学べます。One lesson is that we have to become purified of the Kaliya
tendencies within us. まず一つ、その教えの一つが、私たちの中にあるカリアのような考え方を取り除かなきゃいけないという点。By receiving the dust of the lotus feet of Krishna on our heads. それをするためには、頭にクリシュナの蓮華の御足の誇りをもらわなきゃいけない。受け取らなきゃいけない。By bowing down in the temple. お寺で頭を下げること。Kaliya was forced to bow down. カリアはその頭を下げるのを強いられました。But we can voluntarily bow down before Krishna in the temple. でも私たちはお寺で自分から自らの意思でクリシュナに頭を下げることができます。We can take his charanamrita and we can sprinkle it on our heads and take it in our mouths. そしてチャリナミタを頭に垂らして口にすることもできます。We can take the dust of the feet of the Vaishnavas when we bow down in the temple. そしてクリシュナのだけではなくてお寺でひれ伏すことで他のバイシュナバたちの蓮華の御足の誇りをいただくことができます。And then we can follow this first lesson that we must bow down and receive the feet, the lotus, the dust of the lotus feet of Krishna on our heads. We learn from Kaliya, and then we can learn to submit ourselves to his will and receive his mercy and go out to preach. で、カリアのこの人生から学べるのが、まずその蓮華の御足の誇りを受け取るためにひれ伏すこと、そしてクリシュナの意思に従い身を委ねること、そして外に出て布教をすること。Another lesson that we can learn from this lila is, as finally described by Kaliya in this verse 59, that please arrange for us whatever you consider proper, whether it be mercy or punishment, that the devotee ultimately accepts whatever Krishna provides as his mercy. で、もう一つ学べる教えというのが、その59節で、カリア自身が言っているように、カリア自身がそのクリシュナにどうか私たちに値する、それが罰であろうか、慈悲であろうか、お与えくださいと言っているように、献身者はクリシュナが私たちに与えるもの、それがたとえ苦しみであっても、それを慈悲として受け取る点です。Kaliya underwent terrible suffering. カリアはものすごい苦しみに耐えました。And he didn't recognize that it was God who was inflicting the suffering on him for his benefit. その神様が自分のカリアのためにその苦しみを与えているんだっていうことに気づけなかった。In one of the earlier verses that let me see if I can find it here. Yes. Text 34. Brother Mataji said that they will live here 8:30. 8:30. Oh, it is too much to you? No, I thought we'd be there at 8 o'clock. Yeah, but she said that there will be a lot too much Guru Maharaj, Kavichandra Guru Maharaj. Festival. So Please mic mute. What do you mean, chairman of the festival? yeah, you know, stuff. Hare Krishna, Kavichandra Guru Maharaj. Hare Krishna. Kitchen style, you know.
All right, I'm fine with me. And then, All right. If you don't mind muting your yeah, then that's thank you. 34節で I すね know。you have. Thank you for being present, though. I appreciate it. So, in the commentary of text 34, the Srila Madhvacharya's comment is brought out. でこの34節の解説では、そのマザワチャリアの言葉が、引用されています。He says, when a pious person suffers in this world, he realizes, quote, the punishment the Supreme Lord is meting out to me is actually his causeless mercy. Unquote. で、書かれているのが、その敬虔な人がこの世界で苦しむとき、彼が考えるのは、この至高主が私に与えてくださっている罰は、実は主の言われない慈悲だと。But those who are envious of Krishna, they don't recognize this. でも、妬み、そのクリシュナに対して妬みを持っている人は、このことに気づくことができない。They blame everyone else. 他の人全員のせいにする。And they consider it to be unjust. で、自分がこんな風に苦しむのは不公平だと考えます。They consider that they don't deserve this suffering. こんな苦しみを受け取るのは不公平だと思います。And then they become envious of God for creating a world in which they have to suffer for no reason. I'm innocent. 自分は何も悪いことしてないのに、What did I do? 仕打ちを受けなきゃいけない。そんな苦しみだらけの世界を作った神に嫉妬を持ちます。妬みを持ち始めます。And thus they cannot see Krishna. で、その妬みゆえ彼らはクリシュナを見ることができない。So Kaliya was able to go beyond this level and accept that the suffering that he experienced was actually for his benefit. でもカリアは運よく、このレベルを超えて自分がクリシュナに与えられた苦しみっていうのは自分のためであったと理解することができました。And he was able to recognize, here is Krishna, here is Narayan, the Supreme Lord, here is the personality of Godhead, let me surrender. で、ここにいるのはクリシュナ、ナラヤナ、思考人格心だ。で、私は彼に身を委ねようと思うことができました。We were hearing this morning Srila Prabhupada speaking in a lecture. I don't know where it was. 今朝プラブパードのレクチャーを聞いていたんですけれども、Every morning, as we're preparing for the day, we turn on this little box of Prabhupada lectures and talks. 毎朝支度しているときにこのちっちゃい機械みたいなのがプラブパードのレクチャーが全部録音されている機械があるんですけど、それをいつ毎朝聞いています。And hear a few words from him before we begin our day. で、一日を始める前にプラブパードの言葉を聞きます。So this morning he was talking about how good and bad, suffering and enjoyment in this world, it's all ultimately Krishna. Krishna, the front of Krishna is all the goodness, and the back is all the darkness. The light in the front and the back is dark. でプラブパードがおっしゃってたのは、この世界のいいことも悪いことも苦しみも喜びもすべてクリシュナである。
いいことはクリシュナの、いいこと、光は、クリシュナの、なんていうの、表ですか。で、暗闇は、クリシュナの背中だったり、クリシュナの後ろ、です。But still it is Krishna's. Krishna's front, Krishna's back. で、前であろうが、後ろであろうが、すべてクリシュナです。So that is the view of the devotee. で、それが、献身者の、見方。Everything is Krishna. 献身者はすべてをクリシュナとして見ています。So if I have to suffer, that is Krishna's mercy. 苦しまなきゃいけないなら、それもクリシュナの慈悲であると。He has some plan for me. 私にとって何らかの計画、意図があるに違いないと。And we've seen this. I was with a devotee in Gurugram recently. で、最近グルグラマで、ある献身者と一緒に時間を過ごしたんですけれども、And he described how he came to Krishna consciousness. で、彼がどのようにしてクリシュナ意識に来たのか説明を教えてくれました。When Krishna showed his front side. クリシュナがその前面を見せてくれたとき。He said he went to the temple and they, just kind of curious and just what's happening. And yeah, a friend invited him, I think. 彼は友達かなんかに誘われて、ちょっと本当興味本位でお寺に行きました。And he was asked to do a round of japa. で、ジャパを一周やるよう言われて。And he did a round of japa. He said, "Okay, I'll try it. Why not?" で、彼はじゃあ試してみようと言って、一周ジャパをしました。And he said he left the temple, and just as he was walking out or walking down, he gets a call on his phone. で、その後お寺を、離れていく際、ある電話を受け取ります。And it was the HR department of a big company that he had applied for a job. で、その仕事のために、面接を行っていた、大きな企業の、HR、人事部門のからの電話でした。To tell him that he had placed top in their list and he was going to receive this job he had been seeking. で、彼はこのインタビューされた中でもトップでその仕事に採用されたっていう電話でした。And he said, boy, one round of japa and I got a job. で、彼はジャパ一周しただけでこの職を得ることができたら結構いいことじゃないかって思ったわけです。But then he told me that life did get difficult. でもその後やっぱり人生は難しかったと彼は言っていました。He didn't tell me the details, but he said that he went through a lot of suffering. 細かいことは言いませんでしたけど、彼はいろいろな苦しみ、があったと。But he looks back and he was saying, actually, that those situations, they forced me to chant because I really was praying. I was really chanting with a lot of sincerity. でも彼はそういうね、苦しみとか辛い出来事を振り返ると、その出来事があったからこそすごく真剣にチャンティングをすることができた。本当にどうか助けてくださいってそういう誠実な気持ちでチャンティングをしていた。And now I can see how it was all Krishna's mercy. で、振り返ってみると全部クリシュナの慈悲であったっていうのが分かると彼は言っていました。So I pray that I can also have that intelligence. で、私もそのような知性を持てることを祈ります。To accept the will of Krishna, happiness and distress. で、喜びも苦しみも
クリシュナの、意思として受け入れられるように。And accept fully Lord Chaitanya Mahaprabhu's instruction. そして、シューチェイタニア・マハプラブの教えを完全に受け入れられるように。Janarapi sunichena, Turorapi sahishnana, Amanina, Manadena, Kirtaniya Sada Hari. To always feel myself to be lower than the straw in the street, the grass. 常に自分を道端の藁よりも卑しく思えること。To be as tolerant as a tree, happiness, distress, heat, cold, whatever comes. で、喜び、苦しみがあっても、暑くても寒くても、木のように、忍耐強く荒れること。To have no false pride. そして、偽の、プライドを持たないこと。And to blame others for my misfortunes. で、自分の、苦しみ、不運を他の人の他の人のせいにしないこと。But rather to offer everyone, friend or enemy, respect. で、他の人に、敵であろうが、友であろうが、すべての人に敬意を払うこと。And thus, to be able to constantly chant the holy name of Krishna. で、従って、クリシュナの聖なる皆を常に唱えられるように。Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Jai Srila Prabhupada. We have a few minutes before the greeting. So if there's questions, comments, please, we can try to respond. Hare Krishna. はい、少しだけ時間があるので、質問やコメントがあったら、どうぞ。Otherwise, we'll end and prepare for the greeting. And just want to say again how thankful I am. We are, actually. My wife is here also. Next here. Let me. 私たち2人とても皆さんに感謝しています。What did I do? Okay. Yeah, we've had such a wonderful time. とても素敵な時間をここで過ごせました。Just so overwhelmed with the hospitality that we've received here. 皆さんの、おもてなしにとても感銘を受けています。And we invite everyone to come to Mayapur, where we can try to also do something to host you. で、ぜひ皆さんもマヤプールにいらして、私たちも皆さんにおもてなしできるよう努めます。Thank you. Thank Hare you. Krishna, Jai Srila Prabhupada. Hare Krishna. マヤプルらしい。Hare Krishna. Thank you very much. Haribo. 明日のクラスの連絡をしますね。夕方。明日もできると思うね、朝。明日何時にフライト？夕方5時です。ちょっと後で連絡しますね、スカイプとかに。明日の朝クラスあるんですか？明日の朝のクラスできると思うんですけどね。はい。Please give class tomorrow morning. We can have tomorrow also. Tomorrow morning we can have class for me. Oh, Hare Krishna. Thank you. Haribo. Pancaratna Prabhu ki. Hare Krishna. Hare Krishna. Jai. Hi, Hare Krishna. Haribo. Thank you very much. Hare Krishna.
お願いします。